Cześć! W tym filmie część druga mojej podróży po Rumunii, w której biegnie sobie koń, przejeżdżam przez wąwóz Bicaz, odkrywam niesamowitą krętą drogę i kupuję bilet na cmentarz. Zapraszam! Jest dzień trzeci mojej podróży. Pokonałem właśnie trasę transfogaraską i kieruję się w stronę wąwozu Bicaz. Relacja z pierwszej części mojego wyjazdu dostępna jest na moim kanale. Link wyświetla się właśnie w prawym górnym rogu. Więc jeśli jeszcze nie widziałeś lub nie widziałaś pierwszej części, to zachęcam zacząć właśnie od niej, by otrzymać kompletną, spójną całość. Ja tymczasem wjechałem do urokliwej i zadbanej wsi Kyrca. No, ładnie tutaj. Znajduje się tu też bardzo atrakcyjne pole kempingowe, ciekawie urządzone i blisko trasy transfogaraskiej. Moją uwagę przykuły też ruiny starego klasztoru, a że był upał ponad 30 stopni, nie chciało mi się zatrzymywać. Żałuję teraz, patrząc na zdjęcia w mapach Google. I tak sobie jechałem dalej, mijając kolejne wsie. Niektóre dość ubogie, gdzie młody źrebak biegnący ulicą wydawał się czymś zupełnie normalnym. Pomiędzy wioskami droga często raczyła mnie sekwencjami fajnych zakrętów, gdzie mogłem się trochę pogibać z prawej na lewą, z lewej na prawą. Przejeżdżałem też przez miasteczko z biedną dzielnicą zamieszkałą przez Romów, których populacja w 2021 roku stanowiła 3,4% całej Rumunii. Co ciekawe, Rumunia często jest kojarzona właśnie z Romami, a sami Rumuni nie lubią być z nimi myleni. Jest to o tyle ciekawe, że wśród krajów europejskich może i pod względem ilości Romów w Rumunii jest najwięcej, ale w ujęciu procentowym to Słowacja wygrywa. Według danych również z 2021 roku stanowili tam aż 9% ludności, a obecnie szacuje się, że więcej. Coraz bardziej dominująca leśno-górzysta sceneria zaczyna mi uzmysławiać, że wąwóz Bicaz jest już blisko. Oj, nawet nowiutki dywan dla mnie rozłożyli. Wprawdzie nie czerwony, ale nie będę wywrzydzał. Przejeżdżam obok słynnego Czerwonego Jeziora i wjeżdżam do wąwozu, w którym wysokość skalnych ścian w niektórych miejscach przekracza 300 metrów, a droga poprowadzona jest jego dnem, tuż przy rzece Bicaz. Wąwóz w niektórych miejscach jest bardzo ciasny. Niestety klimat tego miejsca psują tłumy turystów oraz cały ten odpust, jedno wielkie skupisko bud z pamiątkami. Ja potencjalnym klientem takich miejsc nie jestem. Dla mnie najlepszą pamiątką z Rumunii będą wspomnienia i ten film. Dodam jeszcze, że jest czwartek, godzina 14:15. Co dopiero będzie działo się tu w weekend? Najlepsze rozwiązanie to przyjechać tu o świcie. Dziś z rana byłem na transfogaraskiej, więc siłą rzeczy tu już nie mogłem. Odcinek stanowiący najatrakcyjniejszą część wąwozu ma długość około 6 km i powoli się już kończy. Jeszcze przed wyjazdem do Rumunii, robiąc research, zwróciłem uwagę, ile świetnych szlaków i atrakcji jest tu dookoła. Po sezonie wakacyjnym, wczesną jesienią na tych szlakach to musi być jak z bajki. O, fajny obiekt industrialny.
To będzie idealne miejsce, żeby się zatrzymać i coś zjeść. I voilà! Mój rumuński obiad trzydaniowy. I żeby nie było, na co dzień lepiej się odżywiam, ale gdy jestem sam w podróży, to włącza mi się jakiś taki tryb sport i narzucam sobie pewną dynamikę, a wizyty w restauracjach totalnie się z nią gryzą. Jestem wtedy nastawiony na eksplorowanie, na działanie, a wejście do restauracji, czekanie aż kelner podejdzie, czekanie na posiłek, później na rachunek staje się dla mnie stratą czasu i siedząc przy stoliku tylko przebieram nogami, bo już chcę z powrotem wsiadać na motocykl, jeździć, zwiedzać, zapierniczać. Mi ten stan w ogóle nie przeszkadza, po prostu wolę wtedy zjeść coś na szybko i lecieć dalej. Ale co innego, gdy jestem z kimś, wtedy to faktycznie trochę zwalniam, jest czas na restaurację i inne duperele. Ale nie dziś, więc ogień na tłoki i dzida do przodu. Właśnie lecę sobie po wyśmienitej drodze wzdłuż jeziora Bicaz. Jest to około 36 km gładkiej i krętej nawierzchni, gdzie co jakiś czas dodatkowo w bonusie otrzymujemy piękny widok na jezioro. Cały czas jadę na paliwie 100-oktanowym, które zatankowałem wczoraj przed Transfogaraską i chyba coś nie działa. Nie czuję różnicy. Może za duże miałem oczekiwania? Nie wiem. Ale w Polsce, gdy czasami zalewałem 98, to różnica była odczuwalna. Przed wyjazdem do Rumunii naczytałem się, ile to wypadków nie powodują tutejsi kierowcy i że rząd wprowadza coraz to dotkliwsze kary za wykroczenia drogowe. Jak na przykład zatrzymanie prawa jazdy na okres od 30 do 120 dni za przekroczenie prędkości lub linii ciągłej. Nie wiem, czy to skutek tych kar, ale zdziwiony jestem, jak prawie wszyscy kierowcy jeżdżą tu przepisowo, równo z obowiązującymi ograniczeniami prędkości. Rzadko ktoś wyprzedza. Powiedziałbym, że u nas jeżdżą szybciej. Ponadto wszyscy obywatele tego kraju, z którymi miałem kontakt, czy to właściciele lub obsługa noclegów, czy pracownicy stacji paliw, czy sklepów, byli dla mnie bardzo sympatyczni i pomocni. A gdy w ramach postoju gdzieś przy drodze siedziałem na przykład na jakimś murku z nosem w smartfonie, odczytując wiadomości i mogłem wtedy sprawiać wrażenie jak ktoś mający jakiś problem i szukający rozwiązania, zatrzymał się samochód na rumuńskich blachach i kierowca pytał mnie, czy wszystko ok, czy motocykl sprawny. Miałem też podobną sytuację z motocyklistami chyba ze Słowacji. Bardzo to miłe i sprawiło, że podczas tych kilku dni czułem się tu bezpiecznie i trochę jak w domu, a niektóre miejsca, przez które przejeżdżałem, były tak piękne, że w ogóle czułem się wtedy, jakbym był w jakimś lepszym świecie. A z kolei przejeżdżając przez te biedne wioski, czułem się po prostu jak na swojskiej wsi, żadnej złej energii. To wszystko sprawia, że gdy chcę coś powiedzieć o tutejszych ludziach, to z trudem przechodzi mi przez usta słowo Rumun. Wolę na okrętkę powiedzieć obywatel Rumunii, czy jakoś tak, bo słowo Rumun wydaje mi się nacechowane negatywnie. A totalnie nie powinno. Po prostu słowo to zakorzeniło się gdzieś w umysłach wielu Polaków jako niepochlebne określenie kogoś biednego czy żebrającego jeszcze z czasów pokomunistycznych. Przynajmniej ja to tak pamiętam. Rumuni to naprawdę spoko ludzie. Jest tutaj też wiele bardzo ładnych kobiet. Skarbie, wiem, że będziesz to oglądała, tylko patrzyłem.
Ja sobie tak gadu, a zwróciliście uwagę, przez jakie piękne sielskie okolice jadę? To droga o oznaczeniu 177A i polecam ją w całości jako jedną z obowiązkowych, robiąc podobny trip po Rumunii. Fantastycznie mi się tędy jechało, istne spa dla zmysłów. Ale za chwilę zobaczycie moje kolejne drogowe odkrycie tego wyjazdu. Coś ekstra dla kierowców ze sportowym zacięciem. To jeszcze nie to. Najpierw trzeba wycierpieć swoje przez kilka obszarów zabudowanych. To też jeszcze nie to, ale już jest dobrze. Już prawie jesteśmy na właściwej drodze, która nosi oznaczenie 1B lub DN18. I właśnie na nią zaraz wjedziemy. O, teraz. Planując cały ten trip po Rumunii, skrupulatnie studiowałem mapę, by znaleźć jak najciekawsze drogi. Gdy ich przebieg przykuł moją uwagę, to udawałem się na przeszpiegi za pomocą ludzika Street View. Tutaj też tak zrobiłem i droga mi się od razu spodobała, ale nie myślałem, że będzie aż tak dobra. Przejażdżka nią dostarczyła mi dużo fanu i adrenaliny, a kierowcom na typowo sportowych sprzętach myślę, że spodoba się jeszcze bardziej. No rewelacja, jeśli chcemy trochę pocisnąć w otoczeniu przyrody, bowiem droga ta biegnie w bliskim sąsiedztwie rezerwatów i parku przyrody Maramureş. Na odbiór tej drogi miała też bez wątpienia wpływ pora dnia. Śmigać sobie przy zachodzącym słońcu bajka. Ale nie taka bezstresowa. Zawsze w takich miejscach najbardziej boję się o możliwość wyskoczenia na drogę jakiejś dzikiej zwierzyny. A pod koniec w ramach krótkiego relaksu robię przerwę na parkingu z iście malowniczym widokiem. I docieram w końcu do miasteczka Borsa, gdzie podczas postoju za wąwozem Bicaz zarezerwowałem sobie pokój. I znowu trafiłem na wytyrany materac, w którym czuć każdą sprężynę. Co oni mają z tym oszczędzaniem na tak kluczowej w obiekcie noclegowym rzeczy? Na szczęście okazało się, że to wielkie łoże składa się z 2 materacy i ten drugi okazał się super wygodny. Więc ostatecznie z noclegu byłem bardzo zadowolony, pokój ładny, czysty, miła obsługa, piękna okolica i bez problemu motocykl mogłem zostawić za bramą.
Jeszcze tylko ugotować ryż do kolacji i do spania. Tym razem postanowiłem pospać sobie dłużej niż ostatnio. Na motocykl wsiadłem o 8:30. Został mi do zaliczenia ostatni punkt mojej rumuńskiej podróży. Wesoły cmentarz w miejscowości Sapanta. Mam do niego lekko ponad 100 km. Droga przebiegała przez liczne wsie. Było też trochę zakrętów, jakieś nieduże miasta, ale w końcu dość sprawnie dotarłem do wsi Sapanta, która tak w ogóle znajduje się bardzo blisko granicy z Ukrainą, także dobrym zwyczajem jest tutaj wyłączyć transmisję danych. Bez problemu parkuję tuż przed wejściem, jak to motocykle. Trochę dziwne to uczucie, gdy kupujesz bilet wstępu na cmentarz. Miejsce to znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO i jest tłumnie odwiedzaną lokalizacją. Sprawia to, że przestajesz o niej myśleć jak o cmentarzu, a bardziej jak o atrakcji turystycznej właśnie. Ale jest to jak najbardziej miejsce pochówku, gdzie pod tymi kolorowo zdobionymi drewnianymi płytami spoczywają ciała zmarłych, których historie życia i śmierci zostały przedstawione za pomocą kolorowych grafik oraz humorystycznych wierszy. O rysunku i tekście na nagrobku decyduje rzeźbiarz, który wcześniej konsultuje się z rodziną oraz bliskimi zmarłego w celu zebrania potrzebnych informacji. Inicjatorem takiej formy dekorowania nagrobków był miejscowy artysta, który w 1935 roku wykonał pierwsze epitafium i tworzył je aż do śmierci, czyli do 1977 roku, zostawiając po sobie około 600 unikalnych tablic. Kontynuatorem jego dzieła jest obecnie niejaki Dumitru, który powiększył tę liczbę do około 800. Próbowałem za pomocą translatora w telefonie przetłumaczyć opisy, ale chyba kiepsko sobie poradził. Możliwe, że jest tu wiele jakichś starorumuńskich słów lub gwary, ale wrzucam wam na ekran przykłady znalezione w necie. Tak na marginesie, ten cmentarz to jedyne miejsce podczas mojej wycieczki, gdzie nie mogłem zapłacić kartą. Wstęp kosztuje 10 lei, czyli niecałe 10 zł i mimo, że proponowałem 5 euro, czyli ponad 2 razy więcej, to pani się nie zgodziła. Tylko rumuńskie leje i tylko gotówka. Wskazała na bankomat, który jest dosłownie tuż obok. Pokażę wam go, bo jest delikatnie mówiąc nie rzucający się w oczy. Do wypłaty użyłem karty Revoluta i zdziwiłem się, widząc na ekranie informację, że opłata za transakcję wyniesie prawie 20 lei. No trudno. Zaakceptowałem, bo już w tym gorącu nie chciało mi się szukać kantoru, o ile w ogóle gdzieś tu jest. I tym sposobem za wejście zapłaciłem prawie 3 razy więcej. No trudno. Szkoda, że ta kwota nie trafi do władz cmentarza, ale sama pani nie chciała, gdy proponowałem więcej. Tak by the way, jako fan płacenia gotówką, to zakupu rumuńskiej waluty chciałem uniknąć, bo później musiałbym pamiętać, żeby to co zostanie sprzedać przed wyjazdem, bo w Polsce może być z tym kłopot. I tak naprawdę niewiele brakło, by Rumunię udało się przejechać tylko z kartą. Przy czym, tak jak już wspomniałem w pierwszej części, jako zabezpieczenie zabrałem w gotówce trochę euro, bo to uniwersalna waluta. Wsiadając na motocykl spotkałem jeszcze motocyklistę z Małopolski. Rumunię odwiedza dużo Polaków. Spotykałem ich praktycznie w każdym atrakcyjnym miejscu, gdzie zatrzymywałem się podziwiać widoki czy polatać dronem. Byli to zarówno motocykliści, jak i często podróżujący busami czy campervanami. Bardzo fajni ludzie, których z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, jeśli jakimś trafem obejrzą ten film i mnie skojarzą. A ja już kierując się w stronę domu zjeżdżam na stację tuż przed granicą z Węgrami. Tankuję pod korek. Pełny bak pozwoli mi bez najmniejszego problemu dojechać do samego Krakowa. Przy okazji odkupuję swoją pamiątkę i tą udaje mi się dowieźć do Polski. Oto dowód.
Rumunię opuszczam przez inne przejście graniczne niż to, o którym wjeżdżałem. Jest ono bardziej uczęszczane i już widzę, że czeka mnie spora kolejka do kontroli celnej. Chwilę próbowałem w niej postać, ale jest mega upał. Klimatyzowanej kabiny jak w samochodzie nie mam, więc postanawiam przecisnąć się na sam początek. Zapytałem Węgrów, którzy byli pierwsi w kolejce, czy nie mają nic przeciwko, jeśli wjadę przed nich. Zgodzili się bez problemu. I tak, wiem, że sprawiedliwie byłoby o to zapytać wszystkich stojących w tej kolejce, ale na swoje usprawiedliwienie powiem, że moja kontrola to był moment. Tylko jeden dokument tożsamości do sprawdzenia i bez zaglądania do kufru. Samej kontroli nie nagrywałem, bo nie wolno. Nawet celnik pytał, czy kamerka na kasku jest na pewno wyłączona. Teraz, gdy lecę już sobie tranzytem przez Węgry, później przez Słowację, jest dobry moment na podsumowanie trasy i kosztów. Z trasy, którą sobie ułożyłem, jestem bardzo zadowolony. Jechałem wieloma wspaniałymi drogami z pięknymi krajobrazami w tle. Oczywiście niektórych nudniejszych odcinków czy terenów zabudowanych nie dało się ominąć, ale nie narzekam. Transalpinę pokonałem z północy na południe i uważam to za najlepszy kierunek i bez wahania wybrałbym go ponownie. Droga długo się rozkręca, prowadząc cały czas lekko pod górę, co sprzyja dynamicznej jeździe. Dzięki lekkiemu wzniesieniu do hamowania przed zakrętami są bardziej efektywne, a hamulce się tak nie grzeją. To jest mega trasa dla motocyklistów. Jeśli chodzi o Transfogaraską, to jechałem z południa na północ i uważam, że przy tej trasie kierunek, z którego zaczniemy, nie ma tak dużego znaczenia. Najbardziej widowiskowa jest oczywiście strona północna, ale czy przyjdzie nam ją podziwiać zjeżdżając, czy też wjeżdżając, to i tak zrobi ogromne wrażenie. Oczywiście to moja opinia, każdy może mieć swoją. I zależało mi bardzo, żeby uniknąć weekendu, bo to zawsze więcej turystów, więc wyruszyłem z Polski we wtorek, a wracam w piątek. Co do kosztów, bo to zawsze Was ciekawi. Najwięcej wydałem na paliwo. Zrobiłem łącznie z tą pomyłką adresu do pierwszego noclegu ponad 2300 km w 4 dni, od domu do domu. Średnie spalanie wyszło 5,6 litra na 100 km. Następnie noclegi. W sumie były 3 i kosztowały kolejno. Ceny za wszystko podaję już w PLN-ach, po kursie, z jakim kupowałem wtedy na Revolucie. Kolejna pozycja to małe zakupy zrobione jeszcze w Polsce. Jedzenie i woda na podróż. Następnie jedzenie i picie już w samej Rumunii oraz bilet na wesoły cmentarz wraz ze złodziejską opłatą za transakcję. I łącznie daje nam to sumę. Na tym można byłoby zakończyć, ale ja wykupiłem jeszcze dodatkowo ubezpieczenie podróżnicze na 7 dni, pokrywające koszty ewentualnej opieki medycznej, koszty transportu do kraju itd. Oraz asystans na motocykl, również 7-dniowy. Towarzystw ubezpieczeniowych ani nazw ofert nie będę wymieniał, bo szczęśliwie nie musiałem z nich korzystać, a dopiero wtedy okazuje się, ile takie ubezpieczenie naprawdę jest warte. Jak to mawia mój znajomy, najlepsza polisa to taka, z której nie będziemy musieli korzystać. Tym sposobem przeszliśmy przez podsumowanie, a ja już wjeżdżam do Polski. 4. raz na tym wyjeździe przecinając pasmo Karpat. Chwilę później wita mnie deszcz i znowu trzeba się wciskać w przeciwdeszczówkę. Na szczęście kilkadziesiąt kilometrów dalej mogę już ją zdjąć. Nim dojadę do domu, to chciałbym Wam podziękować za wspólną podróż przez ten piękny kraj, jakim jest Rumunia. Mimo że były to tylko 4 dni, to kilometry i intensywność sprawiły, że czuję się, jakbym był w podróży 2 razy dłużej. Jeśli Wam się podobało, to nie zapomnijcie o łapce i subskrypcji, a każdy komentarz od Was będzie na wagę złota. Zawsze czytam je z ogromną przyjemnością. I tradycyjnie już link do całej trasy macie w opisie. Jest to link do mapy CZ, której używam, ale jeśli chcecie moją trasę użyć w innej apce, to pod tym linkiem znajdziecie też opcję eksportu do pliku GPX. Ja tymczasem szczęśliwie docieram do Krakowa. Jest tuż przed 18. Czekając na zielone zapala się kontrolka rezerwy, także odwiedzam jeszcze stację i również myjnię, tak aby motocykl był w gotowości. A spisał się na tym wyjeździe doskonale, także wypatrujcie kolejnego filmu i do następnego. Na razie!